Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back again di acara Maha Talk with Rock Denim and Kofsan Indonesia. Woo! My friend. Ini dia nih. Juara ya bahaya ya. Ini dia my friend. Pemain jadi ya jadi tara perangih ya. Kayak yang dipanggilkan mah. Kali ini gue lagi ditemani dua orang. Nah, satu yang namanya Ustadz Amin Muhtar, yang kedua namanya Aman Effendi. Aman. Jadi Amin dengan Aman. Seaman, seiman, seamin. Nah gitu. Oke, my friend. Saya pikir dan saya nggak perlu menduga-duga lagi. Teman-teman sudah pasti mendapatkan banyak hal yang luar biasa dari dua orang ini. Dari Ustadz Amin Muhtar, dari Ustadz Evi Effendi. Dan saat ini dalam kepala saya sudah banyak pertanyaan kepada orang ini karena Ya, lebih jelas tidak jelas. Nah, yang gesan lah. Gitulah segitulah pusat mah. Ya, terima kasih. Ada ya acara. Mamen. Maha Talk Indonesia with Rock Denim and Kofsan Indonesia. Yang saya baca dari dua orang ini, apa ya? Ada gerakannya, ada tindakannya, ada perkataannya apalagi. Cuman kadang-kadang ada satu pertanyaan dari kedua orang ini, baik gara-gara urusan gerakannya, baik urusan perkataannya, baik urusan tindakannya, pertanyaannya yang ini harus kita tabayun. Kudu tabayun nih bising pas ya guru jeung murid. Tapi san. Aya dewa mabuk, aya dewa mabruk. Oke. Beda sahurup Mana dewa mabuk, aing dewa mabruk. Beda sahurup ngepekna seumur hirup. Tapi san. Ada pertanyaan yang saya pikir ini pertanyaan bukan hanya gara-gara urusan gerakan perkataan, tapi pada semua hal. Fa'aina tadhabun. Ini Ustadz Amin dengan gerakan sigabahnya, dengan sejumlah gerakan-gerakan dakwah dan tindakan-tindakan yang lainnya, Ustadz Evi dengan banyak halnya. Sebenarnya pada kemana sih gitu kan? Satu sisi ini satu fenomena yang lain juga, seringkali misalkan tugas Ustadz itu bla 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 bla. Tapi jangan-jangan justru gara-gara loba Ustadz akhirnya loba berpisah. Justru gara-gara loba Ustadz akhirnya jadi parasya. Orang curiga nu asup surga lain orang-orang Lain. Mun teu diberesan ku tabayun bakal si Dalton. Si Dalton mah nu punten beh ya disebut. Dalton teh pengendali saitonnya. Jadi nu mabok wae diriungkeun. Aing mah salira jadi ustad ngariungkeun ustad nu saprofesi hesena. Tah eta. Aya penyakit naon gitu. Kumaha carana lamun ngariungkeun mustami mah geus hal nu biasa. Ieu carana kumaha ngariungkeun ustad tapi reka Maha Talk juara bisa ngariungkeun ustad anu itu masih gabah aing mah gagabah. Biar si gabah tidak gagabah dan gagabah tidak harus masuk ke frekuensi si gabah, maka kita buka hikmahnya di sini. Dan apa yang Ustaz tahu tentang beliau? Gandeng Cik aing oge piomongan. Loba sungut. Paingan ulun ngahijikeun ustad-ustad bawa balik kan. Loba sungut setik ceuli Oke. Jadi mun kajian si gabah mah urang di jam 11 ka ditu mi. Ame teu loba nu ngadengekeun. Rintihan tengah malam. Sekoteng saya komo di tengah malam. Jadi estilu aing ngadengekeun si gabah di jam 11 kitu surat siri sorangan artina ngarti. Ngan nu beratkeun urang setelah mengerti dari si gabah bagaimana orang teu gagabah nyampaikan pesan-pesan di si gabah. Biar berkah. Taya urang nu kudu ngunyahna. Alhamdulillah qadarullah saya pulang umroh takdir pertama yang didapat ketemu dengan legend guru murid lain film kungfu ya mah. Ini sahabat saya lama nih Ustadz Amin Batur Udud. Jadi dulu kami di mazhab Ududiyah, tapi di sambil Udud kita dapat dekon asap positif sehingga jadi obat corona. Nu corona mah moal beunang nu sok ngarokok mah ku corona karena paru-paruna geus barolong. Jadi corona teh asa gawe kan nu ngarokok mah. Asa gawe parinah wedangan jobdesk di kabupaten di kota. Jadi wali kota nu sibuk ngurus coronanya. Corona teh coba robah niatna lah. Apapun bentuk penyampaiannya sing jadi dakwah cik saya. Oke. Dengan jalan apapun. Dengan cara apapun. Salahna dina dakwah mah jadi hikmah. Oke. Nanti saya ceritakan. Oke. Apa yang paling ikonik yang Ustadz Evi kenal tentang Ustadz Amin? Valid letterlek saya aya tidak berkepentingan. Jadi itu nasak itu wantun galeuh teu wantun ulah galeuh. Beliau mah tara ngabatikeun. Oke. Aslina wani diriungkeun. Urang resep ka beliau bukan hareupeun. Karena urang ge beunang. Coba mana gigir ya? Nya. Tong menjilat karena ingin dilihat, tong menggonggong karena ingin ditolong. Tong menggigit karena ingin dapat duit, karena hidup tidak seanjing itu. Asik. Sakit we tipu
So, Mahatok Indonesia, memang urusan gerakan dan perkataan ini seringkali menjadi semacam apa ya? Ah, ini loba ngomong tindakan eueuh. Ah, loba gerakan tapi teu nyaho teorina. Seolah-olah dua hal ini selalu dikonfrontasikan. Tapi orang seringkali lupa bahwa kadang-kadang banyak orang yang gerak juga tapi tidak tahu kemana sesungguhnya pergi. Ada banyak orang juga banyak berkata-kata tapi juga tidak pernah tahu kemana dia sesungguhnya tujuannya. So, Ustaz Amin. Ustaz Amin, apa sih yang dilihat dari sosok orang ini? Iya mah lain bahasan memeh dahar ya. Aya jero le mantek na. Lain bahasan memeh dahar ya. Ya lain bahasan memeh dahar. Ini yang pertama inilah qadarullah. Lewat adoiyah ya. Aduh iya. Mazhab dari Mazhab anyar. Lewat adoiyah. Ini mah abad-abad gitu dengan Sepakat. EP Effendi ini. Hmm. Tidak pernah bertemu teman-teman maha dan ya ini Alpukah Ki Adi kan secara ikhtiar ini bagi saya memang hal-hal yang tidak masuk akal untuk direncanakan. Iraha ngundang eta bisa. Wah, mahal. Protokol. Sorry bro. Mahal. Nah inilah ketika Allah sudah punya rencana, siapapun tidak bisa menolak. Nah itulah yang saya baca dari seorang EP Effendi sebagai wujud dari doa yang sering kita munajatkan, Allahumma lamani alima ataita. Itulah diantara wujud dari doa itu lahirnya seorang yang tidak mudah. Baik ya, baik tenan naon. Jadi kieu Ustaz kalau boleh menawar takdir, da teu hayang jadi ustad teh. Karunya nu geus jaradi aya saingan berarti. Ku kondisi sosok kolopetong ya. Saya mah batik kutukan indung Ustaz. Kumaha doakeun sing jadi ustad. Sacidu metu sakecap nyata walaupun berproses. Iya. Da sakabeung mah mun Tapi yang jelas sebetulnya dialah provokator dan promotor. Nasib saya menjadi ustad begitu. Kieu Ustaz. Jadi amun boleh milih takdir mah mending jadi dukun. Ceuk nafsu dunya sahwat mah. Karena sakali bener ngantri Ustaz sakali salah itu pembelana. Nuhun Ustaz aduh. Can meuli keur udud. Teu semodo da nama. Jadi tanaga nyedek kahayang midek Ustaz. Jadi ini yang sering saya sampaikan bagi generasi baru. Epi mah karek sakitu dalilna aya kawani. Asik. Ari maneh sakitu loba dalil Kawani. Malah aya kuas anyar melengkapi guru saya nih. Tahan emosi, anggerkeun ngawani. Asik. Biar stay on the track. Urang mah centang biru lain menang meuli. Organik kan. Biar sengsara salah sombong. Pamere ti IG. biar miskin asal sombong. Kan biar bisa rasa sombong. Jadi Tetap putus itulah asa. keunikan. Oke. Jadi sejak awal ketika di Sindang Laya, Ujung Berung kan, ini ada sosok yang unik yang memang di luar kotak, begitu, abnormal itu kan. Abnormal. Nah, secara kacamata Ustaz, sebut saja misalkan rada-rada serius dalam peta dakwah. Bagaimana Ustadz melihat gerakan, tindakan, hingga sejumlah perkataan yang disampaikan Ustadz Davi dengan sejumlah panggung-panggungnya? Apa yang bisa baca atas nama strategi dakwah atau polarisasi dakwah? Ya, ini kalau bahasa saya, ini menempati ruang yang memang peluangnya besar tapi beresiko tinggi. Oke. Dari Peluangnya besar, tapi beresiko tinggi. Serumna badak serumna. Oke. Kalau bahasa kami ini putarannya itu putaran yang tidak main-main. Kenapa? Karena ada satu yang sulit itu membangun paradigma, cara pandang. Sosok ini adalah lahir di satu ruangan yang boleh jadi memang tadi lain daripada yang lain. Iya makanya contohnya lah. Make kupluk we pi omongan karuron teh. Entah makanya ngomong. Koplokna melanan. Kupluk nah geus pi omongan gitu. Oke. Pikoplokeun. Dikoplokkeun. Itulah contoh. Ya. Tetapi pertanyaannya, kalau tidak kita berani melakukan demikian, kapan akan kita ambil ceruk pasar yang demikian di umat? Dalam tanda petik, mereka sama harus mendapatkan pencerahan. Oke. Nah disitulah yang saya katakan, bagi saya ini luar biasa. Jadi
masuk di ranah dakwah yang demikian, bahasa saya memang harus totalitas, harus full, nggak bisa setengah-setengah, karena tadi resikonya lebih tinggi dibanding dengan tantangan yang dirasakan dalam dakwah yang saya menyebutnya biasa. Itulah kehebatan teman-teman yang ngambil ceruk umat di wilayah ini yang belum tentu bisa mudah untuk diambil dalam tanda petik karena resistensi dan cara pandang yang boleh jadi belum sama gitu. Itu kehebatan itu. Bagaimana kemudian menegakkan nilai-nilai Islam, syiar-syiar Islam dengan caranya masing-masing. Tapi ini juga bukan tanpa masalah karena bukan hanya di wilayah urusan grassroots. Seringkali terjadi antar sama penting sesama ustad, aing beakeun panggung aing masalah parkir ya, masalah parkir. Urusan parkir, urusan apa biasa bla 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 bla. Ini sebenarnya apa sih yang terjadi? Ini yang kemudian kenapa tadi sejak awal kita pertanyakan sebenarnya pada kemana sih ini maksudnya gitu kan. Nah, inilah yang kita butuhkan hari ini, bagaimana satu sama lain. Urusan tabayun itu bukan hanya sekadar urusan masalah umat dengan umat yang lainnya, tapi ternyata tentang urusan pola komunikasi, cara, strategi yang dipasang pada masing-masing ustadz ternyata juga gara-gara tidak dikomunikasikan. Ini yang kemudian muncul saya berpikir. Nah, dengan ngopi sebenarnya bisa urusan jadi sepi karena selalu bisa dibicarakan. Ustadz Amin, barangkali Ustadz Amin juga pernah memetakan, membaca dengan segala situasi kondisi, sebut saja wilayah Bandung sekitarnya misalkan, di mana ya betul kata Ustadz Amin juga tadi bilang bahwa tidak semua ceruk-ceruk masalah yang ada di masyarakat itu bisa diselesaikan begitu saja oleh dalam tanda petik ustadz-ustadz konvensional. Butuh regenerasi ustadz dengan pendekatan yang berbeda. Nah, jika melihat seperti itu kemudian ada diwakili oleh salah satu Ustadz Evi misalkan, sebenarnya dari itu semua apa yang Ustadz pikirkan hari ini? Ya, saya ambil Bandung lah. Ustadz Pame ya. Sekarang penduduk Bandung dibanding dengan jumlah masjid. Wah, ada ya statistik ya. Kalau yang pengertian format dakwah di mimbar itu berapa persen? Yang tersentuh cahaya ilahi. Berarti masih banyak umat yang sebetulnya tidak tersentuh lewat mimbariyah. Itu kan dibutuhkan para ustadz yang bahasa anak sekarang jemput bola, bukan nunggu bola kan. Nah, tetapi problemnya ada wilayah dan tantangan yang belum tentu sama di masjid. Ya kalau di masjid mah ketika alhamdulillah paling bismillahirrahmanirrahim. Sarare. Ustaz ini khutbah Jumatnya kayak ceramah. Tapi kalau di lapangan kan bisa jadi lebih parah dari itu. Nah, inilah yang saya katakan dalam tanda petik ini kan harus dilakukan duplikasi. Kalau bahasa kemarin ke Adoiyah, Habibillah 1, 2, 3 gitu. Karena teh Haji Ado we. Sehingga Superman kan. 1, 2, 3, 4. Dia itulah epiyah kan juga sama. Evolusi. Gitu. Ini harus dilakukan karena sekali lagi umur seorang dai dalam bentuk apapun dakwahnya itu pasti pendek. Tapi umur perjuangan harus panjang. Disitulah peran-peran dai-dai yang seperti ini yang harus terus kita. Ini dia yang kita sebut bahwa tidak cukup hanya dengan sejumlah perkataan, tapi harus dilanjuti dengan sejumlah gerakan dan tindakan. Karena sebuah perkataan tentu tidak akan ada pemaknaan apalagi perubahan jika tidak dilanjutkan dengan sejumlah gerakan dan tindakan yang real. Ustadz Evi sendiri gimana sih sebenarnya menjalani situasi kondisi dengan pola dakwah yang ya sebenarnya tidak direncanakan kan? Mengalir begitu saja. Kecelakaan. Lebih ke prematur lahnya. Karena ini yang menarik saja, karena yang menarik misalkan Ustadz sendiri tahu kadarnya. Ustadz Evi tahu kadarnya. Aing mah balelo ngaji Quran oge, aing mah balelo tajwidna oge, tapi ada will yang lain yang ingin menyampaikan sesuatu bahwa ini harus saya sampaikan dengan caranya. Tetapi di sisi lain, manya gitu sebut ustaz, manya fine. Nah, ini yang kemudian kenapa wilayah-wilayah tertentu perlu kita dipertemukan, perlu kita dikomunikasikan. Karena tujuannya kembali lagi, ini jangan-jangan Ustadz Evi tujuannya naon sih kikian? Seperti hanya saya bertanya ke Ustadz Amin naon sih gituan?
ternyata ketika dipertemukan geningan tujuan nama sarua tapi dapat gara lo kayaknya tuh. Ngobrol. Ustaz lain memang saya gelut gitu. perwakilan ada semacam itu. Jadi seolah-olah apa iya sih di gara-gara urusan apa artinya akhirnya lupa dengan urusan perkataan, lupa dengan urusan gerakan kepada tujuan. Bahwa kita ada tujuan yang sama dengan jalan yang berbeda-beda gitu kan. Style berbeda-beda. Dengan style yang berbeda-beda. Kenapa harus tidak mau menerima dengan jalan yang berbeda walau tujuannya sama? Iya, coba. Oke. Lama enak tuker. Oke. Tukar nasib. Amin muhtar, pakai kupluk, mana pakai kopea? Kan dua kemungkinan, pasar saya nu kacopot atau Tengah sesat, pakai kupluk aing ditrans. Ustaz asa kasep eta ge geus beres sih. Berarti nu lain bakal pareum ku di kopeana urang. Tak kieu we. gitu. Be yourself. Tapi kan orang mineng ngogeding ngali, maneh kadang-kadang make kopea. Kumaha karasana pi? Jadi simpel sih hirup mah di mana cicing di sana bumi dijunjung, di mana bumi dipijak di sana langit dijunjung. Oh, sugan di mana cicing kamu ngising. Sorry teh mi kudu ngising namru. fleksibel. Oke. Jadi bukan masalah azhamuhum, masalah stylenya, esensi, substansina reka mana ya teh. Sesuai tema fa'ina tadhabun. Jadi dakwah mah bukan milik sekelompok orang, entah itu duat, ulama, dai, kan baliguan nih. Orang ningali keresahan masyarakat, orang nyaman dengan kiroah orang nusa aya di masjid nungan maghrib ka isya. Apakah tidak boleh membagi kenyamanan ini ke saudara kita yang masih berbuat baik kepada orang tua di luar masjid dalam bentuk botol? Oke. Ya, saya tadi mana hayangan kan jembatan saja. Taat banget pada orang tuanya dia. Khairunas anfa'uhum linnas terlalu letter keur urang. Nya minimal diusapan menyatukan umat teh mun japati mah ku jagong mau orang mancing jelema supaya menikmati teras masjid teh nyaku opieun teu kudu ku dalil saat itu. Dalil mah ke belakangan. Ayo pada eta teh dalil teh ami. Nya. Dalil amal. Nah itu nerjemahkeun dalil ieu nu sebut. Jadi sebetulnya orang lebih ke korban kutukan indung Oke. Si Epi mama mah mending karuron sia daripada maneh hirup angleng-anglengan di neraka. Sakitu ge urang mah paham. Terus Epi memulainya di mana mah? Tinggali cenah Al-Anbiya 2 hiji 105, posisi sebelah kanan bagian atas. Mama ngaji ka Ustaz Adinya, meni apal gitu. Kumaha mushafna cenah. Cek si mama teh. Jadi bumi ini akan diwariskan kepada orang soleh. Karena menu an'am teh Ustaz aya an-nabiyyin, aya as-siddiqin, aya asyhada, aya as-solihin. An-nabiyyin geus teu bisa urang masuk ke wilayah itu. As-siddiqin meureun kudu rajin ngaji, sadaqallahul adim. Terus as-solihin rada bisalah eta mah dibingkai dirangkai sekapasitas urang. Asyhada menang doa ti paham 3 Ustaz hayang hirup sukses di akhir mah Allahumma amitni syuhada. Urang keur ngaji ka percikan iman baheula. Tapi ikhtiarna kumaha melakukan apa yang bisa dilakukan selama bernilai kebaikan. Memang dakwah ini beresiko. Salahna jadi masalah, benerna mungkin akan jadi hidayah. Dua-duanya ada di sisi pedang yang tajam gitu. Jadi betul kata Ustaz, ada resikonya. Resikonya yang bae minimal maut ke dakwah. Da Allah mah teu ningali loba amal meureun. Ningali kapasitas amal yang dilakukan atas dasar kepahaman ka mana arahna. Karena cangtang tuh urusan amal juga bisa ngasupkeun ka surga. Masalah free will lami, masalah kehendak. Ya tinggal nya. Pan bagi saya ketika ibunya mengatakan demikian. Da moal aya tuh jalma nu lahir di ruang kosong. Di ruang hampa. Hanya karena atributnya yang belum disematkan. Padahal kan ku Allah mah tos atuh ibu bisa maca Quran, berjeng apa? Kapan eta teh lingkungan? Nya sakitu. Meureun teh pusat mami. Menjelaskan panjang teh mesti di buku harus jualan deui. Eta teh lingkungan teh hanya karena orang memandangnya. Ieu lain keluarga kiai. Bahasa orang aya nama teh aya atribut kan. Padahal kan Allah sudah punya. Karena enggak ada orang yang bukan sanad mi urang mah. Kadang sok nyari hate san bae curhat teh. Eta sanadna ti mana? Sanad mah gambi bisa dibeli. Emang saha calo sanad teh mah itu calo sanad. Ini urang sieun rek mau teh sieun ditanya sanad deui. Aya di urang sanad japit. Itu calo sanad teh. Hayang sakumaha. Dina tak jawab Ustaz Amin. Hayang sakumaha panjang. Oh gitu. Nah, Ustaz, cek guru mah, tapi ada yang menarik dari situ. Dia mengingatkan. Pek bae. Rek ngaku
sebagai murid mah ngan guruna cantang tunggal. Kenal boga sadar teh aku ke guru mah. Jero. Palingan loba nu diusir Di Al-Kausar eta cek dongeng ustad, di Al-Kausar teh nabi teh nungguan cenah. Tapi loba nu diusir pasukhun karena eueuh tapakan eueuh kartu anggota. Ari kabeh harayang. Bukan orang jero. Pasukhun ternyata pi asari sujud, pi asari wudunya orang diajar sujud nu bener. Matak loba salat sorangan urang. Jadi ada boga sana mah gampil. Tapi eta di akun teh. Mahalna mah eta pengakuan. Tenang ya yang sana mah panjang boga. Sok nyeritan kadang mun ke dropnya ngariung. Pi ieu mah katarekat we boga sana. Di jandan bukan ini. Nepi ka nabi teh percaya. Kita kana deket ka dieu teh pernah jalan di sana. Ampun. Urang mah laduni san Beli lagi kopi, tuh mandi san. kopi santri, kopi dari petani untuk negeri. Dia mah boga sampai ka nabi, ana mah kali bin Abi Thalib teu boga, ieu mah boga sana. Enggak upahan mun kitu mah ada jongjon hirup teh. Tapi Ustaz, ada yang menarik dari sosok Ustaz Amin Muchtar ini. Dengan kapasitas Ustaz yang insya Allah semua jamaah memahami dan mengakui itu semua. Nah, sebenarnya apa yang Ustaz bangun perspektif itu semua sehingga bisa begitu respect pada perjuangan sosok Ustaz Effendi? Sebetulnya ada dua. Satu memang terinspirasi oleh Imam Bukhari. Oke. Jadi Imam Bukhari itu yang saya terjemahkan, seseorang tidak akan menjadi ahli ilmu sejati sebelum belajar ketiga generasi. Nah, ya mu ya dagingnya. Itu. Oke. Satu ke senior. Lumrah kan? Wajar. Dan semua ya begitulah perspektif dan paradigma. Yang kedua ke sesama, masih wajar. Tanah saya katilu, Kak Adi. Ini butuh keikhlasan lebih tinggi. Ya. Contoh, kenapa guru mengajarkan hiji saat kudu jadi pendengar setia? Yes. Begitu pas kan dengan khutbah, apal si eta mah, si Epi moal teh eta. Pan eta teh diajar ikhlasan teh kudu leuwih daripada diajar ka guru. Wow. Itulah yang pertama saya dapat. Oke. Sehingga dari inspirasi itulah membangun sikap husnudon. Naon nu dilakukeun? Kamu kita mah ku Adi, ku Batur, harus selalu dengan tadi husnudon. Nah, anu urang teh anu cantang tuh mampu. Itulah yang saya benang ku cantang tuh nyata. Itu yang pertama. Ya. Dibentuk awal gitu sampai Ustadz Epi tadi mengatakan Bukhari dikritik dengan setebal itu. Terus itu dijelaskan. Baong. Nah, Epi mah maca buku nu ana sakieu. Maca 17 tahun beres maca 70 tahun. Bari teh gimana nguruhkeun. Kabeh diburuhkeun ka batur bukuna. Diburuhkeun atuh teh gitu. Iya kesombongan syariah. Aya dalilan pasti. Passive income kan gitu kan. Itu yang pertama. Yang kedua, ini nasihat yang hari ini selalu terngiang. Bahwa yang namanya dakwah itu bukan kerja individual. Oke. Dakwah itu kerja kolektif. Tim. Makanya di bidang dakwah ini, dalam dakwah ini butuh Superman, butuh super tim bukan Superman. Walaupun suatu saat Superman dibutuhkan boborot. Boborot. Siap. Contoh Superman. Itu dalil saya kenapa jadwal saya mahal. Gitu. Bising aya nu boborot ustad-ustad nu Covid kosong pi duiteun, keun jadwalna kurang we heula. Butuh urut ngomong. Jadi inilah yang saya sebut sosok Superman. Di wilayah tertentu orang nggak mampu. Tapi karena tadi kesadaran tetap ini sebuah kolaborasi, sebuah super team. Nah itulah saya kira dua kesadaran ini yang memang mahal. Khususnya di gen kami kan, itu nggak mudah. Gen mun ulin Karawa adventure, hayang apa ya buaya anjeun teu nya. Kok aing di alungan daging bangke hayam. Belum. Harita kasus orang Ustadz Amin muncul, ternyata buaya teh aya. Make Fahru Roji guys. Aing ngadoa tepangkeun ya Allah jeung jalmi nu ngabela abdi. Lan kulantaran apal gilakna Ki Adi. Urang teh aneh. Ya memang kitu tiba heula. Abu Nuas saya akan lebih kaya daripada Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Hari-hari mah kerja di Mustami kan, kerja di promotor, enak keur manggung sakitu. Mi harita mi. Nya. Kita obrolan pusat ya obrolan cabang ya. Kuna orang nyokot gaya nu ieu nya ge pameret ya Allah. Abu Nuas teh keren banget teh. Saya akan lebih kaya daripada Allah Subhanahu wa taala. Kontroversi teh. Allah tuh algoni. Ku Abu Nuas mah dikitukeun kalimatna, saya akan lebih kaya daripada Allah Subhanahu wa taala.
saya mencintai fitnah cenah. Saya mah rek lumpat tina rahmat. Ternyata tafsirna teh ku dideukeutan. Naon cenah maksudna sih ngomong kitu? Lebih kaya daripada Allah urang kawin, Allah mah teu kawin bakal boga anak. Beres kan urusan nu kadua lumpat tina rahmat nyuhan tina hujan. Anu hiji deui cenah naon eta maneh resep kana fitnah, resep ka anak yang pamajikan. Beres urusan ku ngopi. Abun As harita naik derajat. Jeung aing mah hese ningalina YouTube mah kudu panggih jiga Ustad Amin ge. Minimal aya sampurna mil nya teu meunang di dieu mah. Kan nyen acara Ustad nu kieu nu meunang ngarokok. Studio 2. Studio 2 coba pindah channel. Jadi dari Adoiyah ke Epi ya. Iya bisa. Nah praktek Oke. iya praktek. Jadi ternyata guru kita paham dalam membaca memainkan fungsi peran ini. Oke. Yang paling waktu itu Abah Usman atau Pi Jumatan. Kan itulah belajar mendengar. Jumatan jadwal urang. Ya. Kan cek bahasa Abah mah. Anu mah paling bingung lamun teu boga jadwal. Kudu ka mana Jumatan bisa ngagokan. Yes. Juara. Yes. Ternyata kan ka maleer, tapi ka nganggo sapeda. Da eta mah urang dikodarkeun teh apal aya guru atuh. Mang perang atuh. Begitu beres khutbah, tadi aya Usman, aya Abah Usman cenah ka dieu naroktok atuh. Padahal geus khutbah. Ngaruhna geus na Kabayang kan lamun keur ceramah. Aya hareupeun itu. Tapi pelajaranna naon keur urang? Ceroy. Eta guru. Waduh. Nah itu yang tidak mudah membangun cara pandang ieu. Selama ini belum terbentuk, belum terpatri cara pandang ieu. Nu ieu setiap datang kompetitor. Ya karena jangan-jangan penyakit banyak ustad itu adalah suka berkata-kata tidak pernah mau mendengarkan. Urang mah modalna ngajos mi. Kul huwallahu ahad demi waktu. Eta teh jadi nyarekan guru kabeh. Aji nu kieu ceramah sia kuduna. Iya teh pembaca setia kedua. Oke. Di duha keneh di zaman duha. Di duha keneh kan. Duha maca ingat maghrib gitu. Lemot teh, loading halo. Dina khutbah aya satu nasihat. Sampai hari ini satu ruknya. Oke. Ta'alamu husnal istima. Kama ta'alamu husnal kalam. Belajar menjadi pendengar yang baik seperti Anda belajar menjadi pembicara yang baik. Mahal dina praktekna. Yes. Matak ayeuna pi ngahaja anak mah lamun teu bentrok oge sok dibadalkeun. Hade. Nah, aing jadi mustami. Yes. Ikhlas teu ngadenge murid komono tadi. Oh, teu budak kamari sore. Diajar lagi ku urang. Nu paur geus saat. Alif batasan lagi apa? Iya, perhatian ya kepada para pemirsa di rumah dan penonton di studio. Izinkan Bang Karni bercerita. Kita rehat sejedak. Kieu sia teh. Kumaha mun si Ustad eta ngahajan nyieun kasalahan nu diniatan biar bisa menilai siapa yang menilainya. Matak tong hayang dinilai, nu penting bernilai. Karena nu cadel terjadi dosa mun maca mahorjus. Ayeuna anu ngasuhun tuan hareupna sa dipaksa nyebut sa secara kaidah resmi. Sa aing jadi la ngacai tah aing pernah ngawurung terus dosa. Wani diriungkeun aya tah saki saha laju mandi sa ku aing diganjel ku patlot tah hayang bener nepi ka ngelay jeung bau belenok cai aing teh ieu dakwah aing. Ai samanya sa teh ceuk nu normal nu aya tuan jadi la. Itu mahorijo huruf teh mata tajwid penting. Indikator kebenaran berbeda. Anda tuh sampai sengaja karena Anda juga begitu cara ti guru teh. Nah aja we ngutusnya. Oke. Jadi cek urang. Ka panitia kumaha budak? Ustad cenah bagus na ustad ini. Tapi hese eureun. Kuana ditanya padahal molotov jeung medurusna. Anu diriungkeun anak mah. Coba itu anak menguasai disiplin keilmuan. Jamil durus, alfiah lewat. Tapi lebah tadi titah nyarita. Poek. Karena ditanya, ente cenah nguruling we terus cenah ceramah tina. Nengan khotimah eueuh. Keur dicai si khotimah. Masyaallah. Itu kasusnya sama, saya. Coba tinggal. Betapa yang disebut tadi peran dakwah. Terkadang kan bukan ukuran ilmu, tapi urusan mental. Betul, mental. Masalahnya
sama tidak mental ini dalam konteks tadi satu kesatuan ini super tim. Selama tidak bisa mah itu yang Kayak dongeng Abah Usman di teras Gitu. minggu pagi bari ngopi, hari eta mau kopi nanti kopi gingseng euy Kopi CNI. gingseng, CNI. Jeung jalan super di teras cara ini termasuk gigireun we diuk. Aya cenah eta jamaah-jamaah di cabang mun ngaji teh marake stensil. Oke. Oke, Ya. di paroto kopi deui. Dilaporeun ka anak, Ustaz cenah di dieu mah metode ngaos teh kieu. Ternyata tulisan Ustaz Usman. Urang teh kitu. Kan tadi fotokopi aya urang mah. Nyen tulisan sorangan nganyokot nanti dinya. Kitu jadi saru-aru keneh lah. Tara Ya. bebeja bungkung. Tara bebeja bungkung. Karena mun beja royalti. Mun ribut bebeja kita bungkung. Emang nyimpen nomor hadis kan aya di gumuruh mah aya ieu na atuh kitab samilana nya. Aya jeung nomor hadis teh lalawora. Urang sieun salah. Da dina kitab asli jeung dina komputer mah kadang teu valid si nomorna teh. Saprak di nomoran jadi goreng. Jadi tah ulah main nomor aing mah. Betul mah jadi sahih. Jadi siko. Beak waktu lah mun urang jeung nomorna mah. Da lain teu bisa ti hadasana Jadi geus we ti an Abi Hurairah we. Eta ge sakabang pandit. Itu disebut ke. Korting. Ya kumaha amplop. Kumaha? Baru waktu ini durasi di TV mah. Anu bungkus. Malah langsung we matana. Gitu. Tapi sebenarnya Ustaz, yang Ustaz perhatikan dengan sejumlah sebut aja, karena ternyata tidak sendiri Ustaz Devi dengan gayanya, dengan caranya, dengan sebutlah dengan kaumnya. Yang notabene kaum yang ditemani sama Ustaz Devi itu sendiri tidak sepenuhnya juga bisa tembus oleh teman-teman Ustaz dengan kapasitas dan segala macamnya. Nah sebenarnya Ustaz sendiri ngelihat itu semua bahwa apakah iya ini hanya sekadar bagian dari riak-riak gerakan dakwah atau memang seperti apa Ustaz kira-kira? Justru gini, kalau kami ini sekiranya fenomena ini adalah accident, justru harus by design. By design. Harus by design. Caranya gimana? Tidak ada lain kecuali senior mengahiap, ngabina. Mun perlu dikepret. Kepret. Nah itulah yang dibutuhkan hari ini. Oke. Yaitu orang-orang nungahiap anu tadi ngepretan. Kenapa harus by design? Justru karena mencari fenomena kan tidak mudah. Ya, menciptakan fenomena. Menciptakan nggak mudah kan? Ini desain inilah yang bagi saya justru teramat penting. Tapi harus siapa? Ya itulah bahasa Sajaya kan? Ya. Tuluy ke. Dengan bahasa itu bagi saya luar biasa. Jadi saya beruntung sekali ketemu Mazhab Adoiyah ini karena dia adalah RT penjara dan saya di sini satu sel Ustaz. Ujung RT-na jadi saya batul ngobrol. Jadi inilah penjara syariah. Penjara saya. Sadepi, apa kira-kira hikmah dari selama perjalanan sebut saja perjuangan Ustaz dari sejak awal, dari mulai ingat doa dari orang tua sampai hari ini, hikmah apa yang Ustaz dapat untuk bisa dikasih bagikan kepada teman-teman Mahatok ini? Mun sederhana mah nu leuwih sederhana tibatan kesederhanaan adalah Al-Qur'an ya. Jadi orang pernah panggil Ustaz Imam Nuryanto dulu di segmen yang berbeda sampai hari ini, tapi ketemu jadi asik terikat ayat itu. Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadarin. Segala sesuatu Allah ciptakan dengan ukuran. Urang sadar demi Allah nepi ka aya posisi di dieu. Jeung Ustaz Amin teh naon? Tadi saya pernah katakan ke Ustaz Amin, jadi quotes bahasa urang keur kaum lah. Jadi daun itu tidak pernah memaki angin yang melepaskannya dari dahan. Malam pun tidak pernah mencerca takdirnya jadi gelap. Kita ngapalkan seberapa? Aya ana mah Ustaz loba kekemu aja jadi lancar we da loba ngahakan pegeta gitu. Dan saya gitu sadar namun ngomong teh kieu gitu. Matak sing loba kekemu kumasako euy. Ame ngomong teh lejat. Teu aya. Nya kunaon mun urang ngadahar hayam dia menang ilmu tipindat baheula. Mun urang dah hayam dahar huut kudu teu kudu ngadoa, domba dahar jukut teu kudu ngadoa, tapi jelema dahar domba dahar hayam kudu ngadoa cek Abah Usman harita. Antara bilatungan yang bilatungan. Balitungan yang bilatungan. Ternyata visi misi doa makan saja dalam Islam menjauhkan dari api neraka. Berarti harus berperhitungan naon teh. Termasuk rek ngomong makosidna teh ka mana ya omongan teh. Urusan ka harti jeung teu ka harti samina we heula. Dekat. Siap. Anan pernah ngajarkeun. Terus ieu budak bisa kieu. Sok.
atau teu sukses. Oke. Ta eta Oke. keikhlasan. Cik, ngeleubianna. Kasar. Salah, goblok. Jadi gini, Mahatok Indonesia. Kapanggih. Mahatok Indonesia with Rock ini Menkomsan Indonesia. Ustaz, kan ternyata ya bukan urusan ribut atau enggak ya. Kadang-kadang ini dalam keseharian kan itu terjadi. Seolah-olah nu ribut itu umat ribut, sebenarnya bukan urusan umat ribut. Kadang-kadang ada pola penyampaian yang berbeda walau tujuannya sama. Nah, Ustadz dengan pembacaan hari ini, dengan situasi kondisi hari ini bahwa oke, fine bahwa fenomena hari ini bahkan siapapun bisa jadi sangat mungkin jadi ustadz, oke? Walaupun ustadz tidak akan mungkin jadi pedagang, terlalu bangkrut. Ngarurus kopi kayaknya bekas bon. Tapi loba pedagang bisa jadi ustadz. Bekas bon. Nah, sebenarnya advice dari seorang ustadz Ustadz Amin dengan pergerakan yang hingga hari ini lakukan. Karena ya ini juga dari teman-teman ustadz sebagian ustadz sendiri dan petik yang harus didamaikan. Seperti apa Ustaz? Karena jangan-jangan paroh karena tujuan purwadaksi nah gitu kayak. Ya, ana berharap tadi kenapa ana tadi ado iya. Iya bisa jadi IO. Entertainment. IO kan? Sederhana. Urang semoga kopsan. Iya ke semoga jukut kan. Banjaran kan Juara kan. dan kalem. Oke. Erek futsal bersama lah. Erek tadi ngopi lah. Oke. Itu harus diprogram. Mata anak percaya ke ado iya. Dengan bisa ado mah. Not, Iya mau bisa mungkin. not Ado Iya adalah owner Rock Denim Indonesia. Ada play haja adok. Jadi atau sesama ustadz mah tong brawe dalil. Oke. Setuju. Justru harus membuat acara nu jarang dilakukan ke ustad. Oh, kan Zaman belajar ke MC saat. karena can ditayangkeun. Oh. Tingali ustad jeung murid baheula kan. Hari di Pangandaran. Oh, juara ada siapa? Pokomat. Begitu rek ngajong depan murid teh, "Ustad, punten Ustad." Masya Allah, tabarakallah. Lain anjing goblok meng barusan. Mau rijuh huruf nu kaluar. Saya belajar ke Fahmi sebagai MC malam ini. Urang kan ulin nggak membawa huda. Oke. Sia teh naon membawa amuran paeh teh. Menjadi kopsan ayeuna. Yeah. Kirang langkung dakwah anak teh kitu. Kumaha barang bekas dianggap sampah menjadi sesuatu nu bermanfaat. Mata tong nyalakeun mun kopsan kopi santri payuna rada telat. Jadi urang mah dominan mitos rek meulina sieun kunti Mane ngaladangan di tukangan aya penampakan eta gerak amulan urut di jeung kopi gaya pokna teh lain goblok mitos eta kana omset rada ngaruh dan nu di urang kan teh bese tahayul bid'ah khurafat. Jadi ada ta'assub li ara'i rijal, ada pengdikotomian persoalan mengkerucut. Dakwah adalah tugas ustad, ceramah adalah tugas kiai, bukan semua termukalafi terbebani dengan itu. Urang kan hayang surga nu sarua meureun. Tapi sebenarnya kan tinggal nunggu waktu gitu. Jadi dengan menghadirkan kopi jeung ambulan, itu kan ada yang dirubah. Filosofina jero eta. Tong ngopi wae bising modar. Tuhnya hebat kan Modar penafsiran. keur kopi. Padahal lain. Jurig zaman ayeuna mah wani kopi. Naon jeung selfie-na saat di alun-alun mah. Eksistensi dong. Jika bab tanyakan emen, kan baheula mah suruh Rokok. teu payu, minta Samsung gitu. Mundur aing Minta tanyakan kuota emen. Ulah sombra euy tanyakan emen. Minta kuota. Rokok-rokok aing hayang jadi mundur sejauh. Oke, Mahatok Indonesia. Kalau udah ngobrol dengan dua orang ini, lebih keadaan dari awal oke, nyambung tapi sambung-sambungkeun we. Tapi Ustadz Amin kira-kira ada hal yang mau disampaikan kepada jamaah atau mungkin yang lain untuk pesan obrolan kita hari ini, Fainata Tabun? Iya. Jadi lihatlah seseorang itu bukan karena seseorangnya, tapi cara kita melihat seseorang. Oke. Itulah yang harus menjadi selalu patokan, yaitu harus dengan berbaik sangka. Simpel sebenarnya. Tidak semata-mata Allah menciptakan semacam makhluk ini. Pasti ada rencana kan? Oke. Nah, maka melihatnya itu jangan melihat orang, tetapi Siapa ini yang rencana Allah itu siapa yang menciptakan. Saya sering dinasihatkan, berbaik sangka kepada orang itu boleh, tapi harus siap kecewa. Maka berbaik sangka pada sang pencipta
maka sang pencipta tak akan pernah mengecewakan hamba. Hade. Demikian barangkali. Bicara prasangka menang teori ti pajagalan baheula ti Ustaz Abu Bakar nu urang Sikalong. Idza zonanta fala tuhaqqiq. Nu jadi bahasa hukum asas praduga tak bersalah. Menang nyangka ngantong neken. Jadi bahasa hukum asas praduga ku ngobrol lah beres nama ku ngobrol da KBG boga maksud ngan cara menyampaikan maksudnya tentunya yang berbeda punten saya belajar dari fikih kauniyah hiji mangsa teh diondang ku ex menteri naon gitu ke Arca Manik Ustaz 15 menit ke keluarga cenah sanes tablik akbar ya Pak mangga datang we urang teh ai manu beunghar mami gaib pantau lagi muka sorangan juga pantau imah adok mistis kan ternyata mah kayak remote kan perlu penjelasannya jadi orang tereuwas nganggo remote Ustaz lain gaib cenah jadi pakai heureuy tiap kadinya aing make tenaga dalam asup ka ruang tengahna kitu gebeg teh Ustaz aya mau ngatuh mau ngasli psikologi beunang rip ruas mau aing kadon teu ngaji jeung mau disadar deui soran teh maung Sumatera cenah Ustaz itu mah kenang-kenangan cabak panonna geus di Kalecian geus diuk selfie lah yang ngaji jeung maung status teh beuki yakin aya budak incuna teh sahana naik kana maung eta di kitu-kitu Ustaz yakin beuki yakin ilmu yakin beuki yakin ku ilmu nyimpulkeun sorangan ai keur di luhur maung Ustaz aya beurit nyiricit leutik eta budak ngajerit histeris ngocak ngaratan jagat naon ningali beurit nyiricit naon ieu bedana badag tapi teu ngaruh leutik tapi ngaruh aing leutik dicabakan mah nggedean ngobrol atuh sia teh nu leungit di urang teh lain dakwahna ruh dakwahna karena Allah oleh karena atau karena oleh saya simpulkan dengan Qur'annya kana nas ummatan wahidah asal manusia teh hiji Al-Baqarah 213 di tengah-tengah kana aya ustad Arbon guru nu asina ya nya fa ba'athahullah Allah ngutus an-nabiyyin dengan satu kitab nu terakhir Al-Qur'an. Terus para ahli kita belajar, hampir timbul ikhtilaf, perbedaan pendapat. Ternyata nu masakeun mah cukup saramin lain beda pendapat, beda pendapatan. Bagian bainahum. Jadi ya penyakit ahli kitab euy. Ya kita butuh arti, kita butuh teu kaharti. Ngarusak lahan parkir, dulu gumarom eta aing baheula. Cai aing teh asa parasea wae, umat resah nunggu kedamaian. Aing we nu turun ka jalan, tong gandeng antepkeun. Menemah orang tejigasi itu jadi ke orang mah nu gelo ge guru mi da sagelo-gelona nu gelo mentas mah culang cileung jeung unik di tengah wabah aya teu nu gelo terpapar corona karena terubah di pikiran nu gelo mah kitu we nya eta sakabita Ustaz ku nu gelo naon sehat awakna naon da gawena leuleumpangan tak mun gelo sok lah leuleumpangan gunung ge kaciri leuleumpangan teh eta tapi kan gelar nabi di awal setelah Al-Amin Al-Majnun tong sieun disebut gelo kuno gelo mun aya nu gelo ngadebat tong dilawanan bisi nu gelo nambahan Oke, masuk Indonesia demikian obrolan kita dengan Ustaz Amin Musa dan Ustaz Evi Effendi with Rock Denim Indonesia and Kopsan Indonesia. See you again. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.